Bu İsrail terör devletidir, terör. Trump'ın açıklaması bizim için zaten bir yok hükmündedir. Bakın 1947'de Filistin ne? Ve bu topraklar oradan nereye geldi? Dünyanın Birleşmiş Milletler başta olmak üzere almış olduğu bunlar hakkındaki hiçbir kararı bugüne kadar bu İsrail tanımamıştır. 14 yaşındaki çocuğu gözleri bağlı olarak bu teröristler bakın ne halde sürüklüyor. Ya elimizle müdahale edeceğiz, olmuyorsa dilimizle müdahale edeceğiz, o da olmuyorsa kalbimizden buğz edeceğiz. Bu da imanın en zayıf derecesidir. Lanetullahi aleyh.